Nangchanbom, nang-ongbom. Lason thakthak si kethek aphai ta nangkambom. Pinso tame arloso pusitame kethek abang aphai nangbatbom. Kethek aphai nangbatbom, anuttin si kamatha kaprek, anuttin si kamatha aning kaprek. Komane abangke pamesen nang pu atum ta do, komane abangke pahenodak nang pu atum ta do. Lasonsi pirthe along ke anuttin si kaprek, kethek cheprekjam. Anuttin si aning kamatha prekjam. Lapusi non ta, non Karbi Anglong ta anuttin ta kethekjam ajoksi, anuttin ta nele kethe cholongte pu ajoksi, anuttin ta nele chepahemphu longte pu ajoksi party ahin tame nangkambom, akimi nangsengbom, nangbatbom. Lason thakthak si KSA puta, non ke KSA, aphrang ke KSA, non ke WKSA pu tanglilo. WKSA ta KSA lo, Karbi lo, KSA ta Karbi lo. Pu thakthak a-Karbi pulote latum chingrum rapet, klem rapet sitame lo, sitame latum ta anuttin ta nele chepahemphu longte pu ajoine si latum ta chethakdaklo. Lason thakthak si party political ahin ta APHLC atum ta non chesong, non akimi nangcheng thetanglilo. Abana APHLC akimi, APHLC. Nanglitum ajat a-party le cheseng pusitame kehai abang kehaidetpo. Seta klem pame kake pulote regional le cheseng pusita, ma ruling le chepangtang pusita, kehang abang hangdunde, klemkle pulote Hemprek kelongle. Nanglitum la tangka le pathe rong pulote longle. Ajat a-party le cheseng pusita chunsi chunche. Athe Karbi Anglong akethe keding atum ke Hemprek le kenangji kali mati. Amethang apok chepathe longnang aphansi kam keklem ke mati. Lasi nanglitum ajat a-party le cheseng pusita nangtum hangdunde, longle. Non akimi a-APHLC le cheseng sita latum ta hangdunde, la non ateng lo. Nanglitum jongsi ahokpet a-Hemprek kehang a-party pulote ajat a-party sitame amonit ke Karbi lo mati, ladak Karbi Anglong ke Karbi lo. A-party ason ason a-party cheseng teng-ai ta nangnelo, ajat a-party le dodun sitame lo. Ruling party le dodun tame lo, regional le do sitame lo, party lo, lata Karbi lo. Nanglitum jongsi ahokpet a-Hemprek kehang ning hangvek te, ruling kedo atum ke Hemprek hanglongle pupe bo. Mate regional along ke Hemprek hanglongle pupe. Lasi ajat a-party le do pusita chok. Nanglitum jongsi ahokpet a-Hemprek kehang pulote, inut ta chipupo, netum helo Hemprek kehang a-party, hala inut le chipu ta Hemprek kehang a-party, hala inut kaprek le pu ta netum helo Hemprek kehang a-party. Ante komat atumsi Hemprek kehanghe a-party lo kedolang Karbi Anglong atum? Anuttin ta Hemprek kehang a-party lo. Lasi nanglitum laso alam pensi nanglitum rat atum aphan kapamanghu abidi keklem. Nanglitum ke thek muchet, re muchet, chini muchet, lahai atum le rong aso atum aphan japonpe, tovar thanponpe pulote, netum keduk kelang rong aso atum ke thang achinilo. Langpi a-ok asonsi, langroi along a-ok asonsi, ihin duntoi, ihin duntoi. Lason chotnatpo rong asor atum ke. Lasi nanglitum akethe keding, nanglitum thek muchet, re muchet atum anta isi kachiningri abang ke lapulo, nanglitum ason ason a-party seng varet, che-form varet teng-ai nangnelo. Isivet do rapet, chesong rapet, klem rapet, dam rapet lo pulote kechunche ave lapen ke-un-e akam ave. Nanglitum jongsi klem pro klem jam pulote rong asor atum ke non atengsi banthum thampo. Lasi nanglitum ta matha pame kanon. Klem pameka non, ajat a-party ta melo, ruling ta melo, regional ta melo. Keklem mesen lote la, lahelo ahokpet lo. Sitame nanglitum anghoi ingni longpo, anke akam abang, keklem ni akam abang, keklem ni akam abang klemkledet la inghoi along pen chi-o-edet. Inghoi along ingniver. Hala keklem dam ni akam abang klemkledet titi si rat atum ke non puta keban thumtham lo. Oh. Tangte pini neli lam ningje-o-elo, pini abang ke la-anvet lo. Mo kaprek along le puthot chetong thunang kadokave ta. Dome, dome thakme. Lasi nanglitum ta neliphan, neli video along nangkelangdun apot, lasi nanglitum aphan ta neli ning kangsam, ning aklong pen choro lo. Lapen nanglitum ta Arnam madak atur pen dome thakme. Kardom.